Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы алтыс спортивнай оонньуу эстафетатын уота бүгүн Аллайыаха киинигэр Чокурдаах бөһүөлэгэр кэллэ. Эстафета уотун көрсүү культурнай киининигэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга олоҕуран ыытылынна. Азия оҕолорун уота Киһилээх хайатыгар уматыллыбыта бүгүн биэһэн алтыс күнэ. Эстафета уотун 17 улуус номнуо көрүстэ, Аллайыаха улууһа 10 ахсыс буолла. Хоту Аллайыаха улууһун баһылыгын солбуйааччытыгар Ариса Суздаловаҕа туттардылар, салгыы факел Оленегорскай оскуолатын физкультураҕа учууталыгар Василий Щербачковка туттарылынна. Чокурдаах алын сүһүөх уонна орто оскуолаларын бастыҥ спортсменнара республикаҕа, улууска ыытыллар араас таһымнаах спортивнай күрэхтэр кыайыылаахтара уоттаах факелы тутан авиапорка диэри сүүрдүлэр. Бүгүн Азия оҕолорун эстафетатын уота Аллайыахаҕа кэлэн турар. 19 майга Өлөөҥҥө көрсүбүттэрэ. Онтон бу кэнниттэн Анабарга, Анабар улууһугар көтөр. Бүгүн 5-6 күммүт эстафета уотун уонна сэттэ оройуон көрүстэ. Сүүстэн тахха нэһилиэктээх оройуон. Уоту бары үчүгэйдик көстөн иһэллэр.